fɔ ol dɛn rispɔnsibul. Na dɛn de sɛl una awt. I mean, na di nekɛd trut. Na dɛn dɔn sɛl una awt. Na dɛn dɔn sɛl una awt. Bikɔs if yu yɛri dɛn ɔl we de kam we dɛn de tɔk, dɛn de se, "O, wi dɔn tɔk to dɛn pipul dɛn." Dɛn nɔ tɔk una ɔl o. Ɛn dɛn una prɛsidɛnt dɛn, ɛni akshɔn ɔ ɛnitin we dɛn go sidɔm na tebul fɔ nigoshiet wit dɛn pipul dɛn, dɛn gɛt fɔ ol mitin. Dɛn sɔpoz fɔ ol mitin wit una bikɔs na una put dɛn de. Dɛn nɔ de go disayd fɔ dɛnsɛf. Na una dɛn fɔ go disayd fɔ. Na una dɛn fɔ go disayd fɔ. Bɔt dɛn na dɛn yon intrɛst na in dɛn de sik. Na dɛn yon intrɛst na in dɛn de sik. Instɛd ɔf sik una yon intrɛst, una we de pe dɛn. Instɛd na dɛn yon intrɛst na in dɛn de go sik we dɛn de go na di bagenin tebul. Dɛn nɔ kia bɔt una. So una gɛt fɔ stand ɔp. Una rili, rili gɛt fɔ stand ɔp. Una rili, rili gɛt fɔ stand ɔp. Bikɔs a yɛri Kereku. Kereku de tɔk se, we de kɔl insɛf Siba. Kereku de tɔk bɔt sayɛns. Aw sayɛns sɛf dɔn pruv am se dɛn big big trɔk dɛn, na dɛn de du dis, na dɛn de du da wan de, dɛn de pwɛl di rod dɛn, bla, bla, bla. Bɔt i fayn we Ɔnɔrebul Kɔmɔ Sesay, we insɛf kam, i klia di ia. I fayn we i du da wan de. Ɛn a go ikwali so ɛnkɔrej ɔda pipul dɛn we na bin fɔma minista dɛn, especially the Minister of Transportation, the former Minister of Transportation, we na Ɔnɔrebul Longus Koroma, we du so mɔch, we du so wɛl. Di bɔs dɛn we dɛn bin de kastiget, te tide dɛn bɔs dɛn de, na dɛn de na rod so. So in na man a prawd ɔf am. So wi go lɛk fɔ lɛ insɛf kam, especially insay dis waka fayn bɔs. Na in inishietiv, na in stat dis prɔjɛkt. Na in. So i gɛt fɔ kam ɛn klia di ia. Bikɔs dɛn fɔma waka fayn, dɛn fɔma bɔd chiaman, insɛf tɔk am. I se di ol tin stat frɔm APC ɔnda Longus Koroma in tɛm. I se i stat frɔm am. I stat frɔm am, ɛn dɛn sɔpoz, di bɔs dɛn, dɛn sɔpoz fɔ dɔn de ɔnda Freetown City Council, nɔto ɔnda a prayvet ɛntiti. Na ɔnda Freetown City Council dɛn bɔs dɛn de sɔpoz fɔ de. Yɛp, dɛn bɔs dɛn de sɔpoz fɔ de ɔnda Freetown City Council. Bikɔs ɛni bɔs layn we mi dɔn sabi arawnd di wɔl, na di siti kawnsul, na dɛn de ɔpret da bɔs layn de, ɔ ɛni fɔm ɔf transpɔteshɔn, ɛspɛshali bɔs layn, na di siti, na in de ɔpret am. So de a de ɛnkɔrej una, APC fɔma minista dɛn, una fɔ kam awt ɛn bigin de kɔrɛkt sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya we dɛn de go. Ɛn if una sidɔm, una nɔ tɔk, di pɔblik go biliv wetin dɛn wan dɛn de tɔk. Bɔt una fɔ kam awt. Una fɔ kam awt ɛn klia di ia, jɔs lɛkɛ wetin Ɔnɔrebul Kɛmɔ Sesay dɔn du. So duya, a de ɛnkɔrej mi yon big brɔda, we na Longus Koroma, lɛ i kam awt ɛn klia di ia, ɛspɛshali pan dis waka fayn bɔs. Duya, a de beg. Ɔnɔrebul Longus Koroma, if yu lisin to dis ɔdio, duya, a de apil. Ɛn mi nɛks, Di nɛks tin na di tebul na di resignation of Assistant Police Commissioner, we na Madam Mira Yencken Dumbuya. Da lɛta de, we yu rid da lɛta de, i very touching. I sad. Dis na a gɔvmɛnt we dɛn de se dɛn de fɛt fɔ uman dɛn. Bɔt dis na di sem pipul dɛn wi de si, usay uman dɛn de ɔsul fɔ fid dɛn pikin dɛn, dɛn go, dɛn brok dɛn bafa dɛn de. Go arɛst uman dɛn, go put dɛn na sɛl, we nɛt kam, dɛn tek dɛn, dɛn go rep dɛn na otɛl dɛn. So dɛn dɔn du so many tins dɛn. Ɛn wi no dɛn. Di wan dɛn we dɛn du dɛn tin de, dɛn sabi dɛn. Dɛn stil de active duty. Yɛ, dɛn stil aktiv na dɛn wokin ples dɛn. Uman we dɛn bin dɔn em, we smɔl tin apin, dɛn dɔn go arɛst am. Se dɛn wan si na CID. Lɔk am na CID, we nɛt kam, dɛn tek dɛn, dɛn go rep dɛn. Only Sierra Leone. Na de da tin de dɔn kam bak. Dis na di 21st century, for God's sake. Una se una de secure di interest of di uman dɛn. Bɔt una de abyuz uman dɛn like never before. Shameful. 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 Bɔt a go pre ɔntil unasɛf una gɛt gyal pikin dɛn, Gɔd go bigin mek una yon gyal pikin dɛn, dɛn go tru wetin una dɔn mek dɛn uman dɛn ya, dɛn dɔn go tru na da kɔntri de. And the resignation of Madam Dumbuya, na dat a de kɔl somebody with self-respect. I dɔn go. Ay na di rank. I luk mi, i rizayn. Bikɔs sexual harassment na polis ɔnda dis gɔvmɛnt na kɔmɔn tin. Insay di military, di sem tin. Dɛn de sexually harass female soja dɛn. Dɛn de sexually harass female polis dɛn. We dɛn kes dɛn de, dɛn nɔ de ivin gɛt tɛm fɔ dɛn. Na isolated cases. Bɔt we dɛn dɔn, dɛn se dɛn de kam fɛt fɔ uman dɛn. Bɔt dɛn de abyuz uman dɛn pas ɔltin. If yu si ɛni uman we yu si dɛn gi pozishɔn, if nɔto sɔmbɔdi we kɔnɛktɛd in wɛf, na in pikin. If nɔto in pikin, sɔmbɔdi we kɔnɛktɛd in pikin, na in galfrɛn. Luk dɛn ɔl, di wan dɛn ɔl we dɛn dɔn gi. Dɛn nɔ de du am se bikɔs dɛn wan ɛmpawa uman dɛn. Nɔ. Dɛn nɔ de du am bikɔs dɛn wan ɛmpawa uman dɛn. Dɛn de du am bikɔs ɔf dɛn yon selfish interest. Dɛn de du am fɔ dɛn bifo. Dɛn de du am fɔ fɛn we usay dɛn de ayd mɔni. We i rili sad. I rili sad. So a go lɛk fɔ se kudos. A no i penful, Madam Dumbuya. I penful. A relationship we yu dɔn invɛst 17 going to 18 years. Yu jɔs luk mi se, a de lɛt go. I ad. Bɔt yu rɛspɛkt kam nɔmba wan. Ɛn a op uman dɛn, man dɛn na di polis, we dɛn dɔn du di sem tin, dɛnsɛf go du di sem tin. Likewise, di military. We na reasonable gɔvmɛnt kam, dɛn go kɔl una bak. Bɔt wetin de go ɔn rayt naw na Salone, na banana republic. Na banana republic, kɔmplit banana republic. Banana republic. Ɛn di nɛks tin we a wan tɔk, we na nɔmba 5 na di agenda, na mi agenda. A yɛri an audio de mek rawnd na social media we sɔmbɔdi de tɔk se aw Chinese dɛn de kam sɛl sansan na Salone. Yu si, da kayn mentality de, i de only kɔmɔt frɔm da SLPP region. Da SLPP region, na de da mentality de. Yu no ɔmɔs dayamɔn dɛn we wetman dɛn dɔn sɛl na Salone? Yu no ɔmɔs dayamɔn dɛn? And besides, dis pɔsin, lɛ a mek lɛ yu ɔndastand. Da sansan we di Chinese de sɛl, dɛn nɔ de jɔs go, dɛn go sidɔm, dɛn sɛl o. If yu si da sansan, lɛk aw i klin so, i go mit yu usay yu de, in klin wan. Na mɔni.